Elle a aimé trop, il a aimé alors. Elle croyait que l'amour devait se mériter, qu'il fallait donner plus, comprendre plus, patienter plus. Elle croyait que, si elle aimait assez fort, cela finirait par suffire. Elle s'appelait Maya. Personne ne l'aurait décrite comme faible. Au contraire, elle était douce, attentionnée, toujours présente pour les autres. Mais derrière cette douceur se cachait une peur silencieuse, celle de ne jamais être assez. Le début, l'illusion de l'évidence. Quand elle l'a rencontré, tout lui a semblé évident. Il s'appelait Alex. Il avait ce sourire rassurant, cette façon de parler qui donnait l'impression qu'il comprenait tout. Il savait écouter, ou du moins, il savait donner l'illusion d'écouter. Au début, il écrivait souvent. Il appelait tard le soir. Il disait des phrases comme « Tu es différente. Avec toi, c'est simple. » Et Maya y a cru. De tout son cœur, elle ne voyait pas encore les silences, les absences, les réponses tardives, parce que l'amour, quand il commence, aveugle doucement, aimer plus que de raison. Très vite, Maya a donné plus que lui. Elle était celle qui envoyait le premier message, celle qui proposait de se voir, celle qui comprenait quand il annulait. Il est fatigué, il a des problèmes, il n'est pas comme les autres. Elle trouvait toujours une excuse à son absence. Quand il disparaissait quelques jours, elle ne se plaignait pas. Elle attendait. Quand il revenait, elle souriait, comme si rien ne s'était passé. Parce qu'elle avait appris très tôt que l'amour, ça se mérite. Les signes qu'elle a ignorés, il ne parlait jamais de l'avenir. Jamais vraiment. Quand elle évoquait des projets, il détournait la conversation. Quand elle demandait ce qu'elle représentait pour lui, il répondait « Pourquoi tu compliques tout ?» Il ne la présentait pas à ses proches. Il n'aimait pas les photos ensemble. Il n'aimait pas les questions. Mais il aimait quand elle était là pour lui. Quand elle le rassurait. Quand elle l'écoutait. Il aimait ce qu'elle donnait. Pas ce qu'elle était. Aimer en s'oubliant, peu à peu, Maya a commencé à se taire. Elle ne disait plus quand quelque chose la blessait. Elle avait peur de trop demander. Elle a commencé à se surveiller. Ses mots, ses attentes, ses émotions. Elle voulait être la femme facile à aimer. Mais l'amour ne devrait jamais demander de se réduire. La découverte qui fait mal. Un soir, presque par hasard, elle a vu la vérité. Un message laissé ouvert. Un prénom inconnu. Une intimité qui ne lui appartenait pas. Il aimait ailleurs. Pas forcément une seule personne, mais ailleurs que là où elle l'attendait. Quand elle l'a confronté, il n'a pas nié. Il a minimisé. Tu exagères. Ce n'est rien. Tu es trop sensible. Et ce jour-là, Maya a ressenti quelque chose de pire que la colère. Le doute sur sa propre valeur. Le moment de bascule, elle est rentrée chez elle ce soir-là, le cœur lourd. Elle a relu leurs anciens messages. Elle a revu toutes les fois où elle avait attendu, espéré, pardonné. Et une question s'est imposée. Pourquoi est-ce toujours moi qui fais des efforts? Pour la première fois, elle n'a pas écrit. Elle n'a pas appelé. Le silence a duré, longtemps, et il ne l'a pas cherché. La douleur qui réveille. Les jours suivants ont été difficiles. Elle pleurait sans bruit. Elle doutait. Elle se sentait vide. Mais dans ce vide, une vérité est apparue. Elle n'était pas trop. Elle aimait juste quelqu'un qui ne savait pas aimer correctement. Elle a compris que l'amour ne devrait jamais faire mal en continu. Que l'amour ne devrait pas être une lutte permanente. Se choisir. Enfin, Maya a commencé à se retrouver. Elle a recommencé à rire. À dormir sans attendre un message. À respirer. Elle a appris à poser des limites. À ne plus confondre amour et dépendance. Et un jour, sans bruit, elle a cessé de l'aimer. Pas par haine, mais par respect pour elle-même. La vérité finale, plus tard, il est revenu. Avec des mots, des regrets, des promesses tardives. Mais Maya n'attendait plus. Elle avait compris quelque chose de fondamental.
L'amour qui te fait douter de ta valeur n'est pas de l'amour. Aimer trop quelqu'un qui n'aime pas assez, c'est s'abandonner soi-même.